Tervis kõikide jalgpalli huvilistele! Täna oleme siis tulnud siia, et saada teada siis, kes sellel klassikul parim on. Ja siin on Camp Nou Stadion on valmis. Loomulikult oodetakse siin rohkem Barcelona võitu, kuna kodu mängi ikkagi. Kuid mine sa tea, mida selle Real Madridil siin varuks on. Ja siin juba mängijad juba kätlevad ja ongi see mäng kohe peatselt algamas. Siin koosseisi ka jõudnud, jõuab veel ette lugeda, et siin Barcelona all väravas siis Pinto kaitseliinis on neil siis kas ma arvan, Alba, Dani Alves, Piqué ja Mascherano. Poolkaitses on neil siis Xavi, Iniesta ja Sergio Busquets. Adriano on siiski kaitses, mitte ei ole Piqué ja ründes on siis Neymar, Messi ja Pedro. Et 4-3-3 formatsiooniga lähevad peale. Siin kohe kõik ette ära näha. Ja siis Reali koosseisus on siis väravas Diego Lopez, kaitses Sergio Ramos, Varane, Nacho Fernandez, Fabio Contrao, Pooliku, Silar Mendi, Di Maria, Luka Modric, Gareth Bale ja Isco. Ja tipuründes on Benzema, et Ronaldo polegi. Kuna jah, teeme päriseltki, et Ronaldo on vigastatud ja Messi paneb palli mängu ja siin Barcelona hakkab kohe palli hoidma. Viskab Audi välja Messile, Messi, Xavi, Pedro käes on pall, Pedro läheb nüüd. Ja kas söödab? Ja tegi nii lolli söödu praegu. Oleks võinud ise peale lüüa ja Diego Lopez noppis seda söödu vahelt ära. Ja siin kohtunik annab Sergio Busquetsile kollase kaardi eelmise olukorra eest, mis ta siin Illaramendile tegi. Nendes ikka päris korralikult selja ja siit oleks võinud isegi punane tulla, aga noh. Ei hakkanud kohtunik seda mängu veel nii varak, sest faasis ära rikkuma. Pool aeg ongi. Siin mängus on jah nagu teravust, oleks juurde vaja, aga poissid lükkavad ainult sööta kogu aeg. Et olukord ja kui ei taha tekkida, näin siin oli üks olukord, aga Pedro kartis lüüa või ma ei tea, mis tal viga oli. Siin mõnes mõttes parim olukord. Null lööki, Barca käes on palli ikka tohutult palju olnud. Ka söötu on ka päris hästi lükatud. Real on väga vähe palju saanud võida. Siin kollane kaart oli 38. minuti korra, aga noh, sellega see poole aega piirdus. Aga no lähme vaatame, mis teise poole saama hakkab. Dani Alves, ikka tema käes ja tuleb kasti sendardus. Pedro, ära! Ära tuli ära! Tuli esimene värav 1-0 seis ja Barcelona 56. minuti juhtima. Ja värava autoriks on Pedro ja suurepärane mäng praegu siin Dani Alvese poolt. Lihtsalt jooksis kõik üle ja sendardus kasti ja Pedro oli täiesti markeerimata. Kus oli Sergio Ramos? Sergio Ramos käis oma palli Venuselt otsimas. Di Maria ja Peil tuleb üks ajale olukord. Ja kas ta lööb peale? Ei löö peale, mida Peil teeb. Mida ta teeb? Ta rikub selle olukorra ära lihtsalt. Neymar teeb paar trikki. Oi, kus tõmbas kohvile poisid. Iniesta. Ja Neymar! Ja lööb posti. Lööb posti Neymar praegu. Ja Diego Lopez võtab palli oma kätte. Fabio Contrao. Benzema, Isco, Fabio Contrao, Isco, sendardus kasti, Benzema ja ära! 90. minutil löövad ära praegu Real Madrid ja see on imeline ja Benzema näitab ka, et tema on kõnnelik loomulikult selle üle ja kes ei oleks, kui suudad 90. minutil viigi värav lüüa ja on siuke tunne, et see mäng läheb siin praegu lisaajale. Iniesta, Song, Messi. Ja Messi vaatab ikka värava poole. Ikka värava poole vaatab, näeb Iniesta keerab. Ja see on löögi koht, jaa see on värav! See on värav Iniestale värav! Ja see on 96. minuti värav! Ja värav autoriks on siis Andrendis Iniesta. Messi leid sõieti oma sööduga üles. Iniesta pealt suurepärane ümber pöörd ja taha nurka pannakse see taha alla nurka pandi ära ja Bale lihtsalt vaatas pealt, kuidas temast üle mängiti ja kui Trau keerutab, Casemiro, Lukas Vaskes, Modric ja Lukas Vaskesele pikk ette sööd ja Lukas Vaskes lööb sukses kohast mööda, tuo hullu lahti, kus kohast ta praegu mööda lööb ja sellega see mäng siin lõppes. Barcelona võitis taas Real Madridi selle lisaajaga 2-1, nii et
sellega me siin täna ka lõpetame. Aitäh, et vaatsite. Ning näeme ka siis juba järgmine kord.